Chonghoi mati korok rak nang ke, ladak nang chiru dule ke. Kachiru dule chot ta kali, ne mehang api-an ta thilot anlo ko buklui ne ke therak, it anlo ko pini ke. Kopi apot mati korok rak nang ke. Kopi apot ma kalilo ne ke, nungde ke hem long an ta choloi ma cholongle ma ko hem ta damloi ma damlongle ma lasi ke matha onglo ne ke. He, kopi amonit ne la jo, aphu tong hingno thurong ma, ami tong hingno thurong lo la jo. Kopi apot mati korok rak la-an si nangning ke-oi ret ke, nephan nangthan pon chom thati ko ho. Pini ke matric result kipilo mati ko, amat ne ke pherdun tanlo, ne pai ne po ke nephan nangkangchek nangketheng ajur do rak anlo pini thu ke. Matric result pherdun tan amat nangpai nangpo nangtheng re ko, ingnek mimi ong ko. Oi ko buklui, nang nijirpo kali ma ko, nang nephan lamthe si bak nang kerapdunji kali si nang nephan nangkangnekji po ha. Lapu kali ti korok rak ho, nang ta nijirpo lo ti ko. Kali nang matric pherdet amatsi hem pen nang aplung thor pusi, ne ke ingnek ingtung re lo ti ko. Nang chepatadun ti ko de buklui ne long ke, kangnek kangtung chot kali, mo ke ingnek atha ko, nening ke-oi pen chenglok mo ke nangphan lo ne ke nang arbu vok vok det po. Lapu ti korok rak ho, mo ne ta nangning thi da bare ko, jirpo angbong lahai ke dopo ti ko, ne ta pherdet mati ko. Ha, nang ta pherdet. Dokrak nang ma ko ante, ne ke nangphan pass det lok si nangti ne ko, nang ta pherdet ha ko, ai ko itum bahai ne ke lang kelut lo ko. Kepher chot ke aphi alam lo, korok rak ne ke English along ke double zero thulang e long thu ke. Nang ke English along double zero pu ha ko, nang ke la-an vet ma, ne ke Maths, English, Hindi, lason thom subject ke double zero angse lo. Mai korok rak itum bahai ne ke jirpo ta jirpo kethekthe ta homan chilo, itum bahai ne ke kejok lo angse lo ko, hem an kejoi chodun aran vet lo. Ahok lo ko buklui, nang ningje ta sita ko ne ke, ningve ke hem ta damloi ma damlongle ma ko, to dak pen ta reng so ong si nang kajui lo ne ke. Nangphan ke nangpai nangpo thengthe ma ko, nangpai nangpo nang chekche ma ko buklui. Nang thengthe lang ma korok rak ne bang ante aban dam tholo ne chochiplok jolo pute lang lang athai ma si ave pin lo reng so ong lo ne ta. Ne nu ven ma pu ko ne ke ne reng so, nang ta nang reng so dak ko me para lam lo ko, jirpo he janpo te lason nang ko reng so rap pen nang ko. Oi korok rak, nang ta monit meme sir ko de kopi bha ko ningje bahai ne te reng so rap pen nang bha ko, nang le hi cholo te ne ta hi chinai pe ko ante. Na baba na na na, ne nangphan hi chotha pu nang toite mati ko, ereng so rap pen nangji bage, nang ta ne jirpo ne ta jirpo mati ko, itum bahai ne ke jirpo mati ko, lasi nang ta pherdetlo ne ta pherdetlo, nang ta nang reng so daklo ne ta ne reng so daklo, mesen alam lo mati ko, athe itum bahai ne kajok lo homan chin mati ko. Ahok korok rak nang ningje ta, itum bahai ne ke kajok lo chisoman chilo, nephan ke ne hem ne pai ne po ke ningve ke chainong hi si nangpi ko, ko chainong hi choche te jokjelo bon ko ne ke. Danglo ko buklui nangphan ta ne matha tengte ne pai ne po si ahukum so chon ma pu nang pai nang po ta he tan rak bon ko di. Tangte korok rak itum bahai ne ke ningve ke kopilo ko eklem po ke, nang ta hem dam te nang reng so lipo, ne ta hem dam te reng so lipo ko, nalo ko itum dam po ke. Idea ne long eson mesen idea dolo ko buklui, ningve ke itum ke hem dam nangnelo, nang ta hem damlo pote nang reng so lipo, ne ta hem damlo pote ereng so lipo. Lasi itum ke ningve ke hem dam nangnelo, hala APHLC atum office along le han an chotun nang hodang le ok an chotun nang mek jangdun lo nang ko la. Koson ko ante rok rak nang ke nang girlfriend aphan charju en ma ko, nang girlfriend ke pass ma fail lo ko, thek thek ser ko ta nang girlfriend ke he. Kating ne le ko buklui nang le laso alam nangpi purpi sonte ne ke arju chelang ko, arju damde nang ko la damra. Nang ke ko ante buklui nang girlfriend katu aphan charju en lo ma ko, nang girlfriend ke koson ante mesenji bo result ke. Ne ta nang son tholo ti ko karjuji apor na chelongle selo ereng so ong si arju dam rap pen nang ko ra hala garden arong hang det ra. Oh, hello, darling, nang nang lo ke do ke ho. Hem si do ti baby ne ke ho. Ne hedi nangphan nangchetongji alam so dak do, lasi nang ajat akam le klem sitame chibi kangkok ra hala garden along an vang rai tha de. Okay baby, vangvek poti ko kopi an set mati nang la-an sai kachingkiji alam ke cigarette ke. Nang karju nang pal cigarette ri no ti ho, vangle lang ho, hala garden along chetong ajat alam sitame ne nangthanpo he. Okay darling, kachisik lo de ante ho kevangpo. Hello baby, nang nang lo ke do ke, kopilo eklem ke ho? Ajat klem kle ti ko baby, non si school hem pen result chelangdun pen nangkele lang jo ke, sang jo ne ke. Ne he ko baby, nangphan nangchetongji puti nangchetong ingtungji nang lo, lasi nang garden along an vang rai tha puti. Eh, kalang ma ko baby, vangpo ti ko ne ta nangchetong ingtungji nang lo, kopi an se sente nang nangchetong ingtung re lo ma. Lam nang arju re ri no ti ko baby ho, mo an kachetong ho chingki athai avedetpo, mo an chetonglo pulote lale nang arju non, nang vangvek tu de anta. Okay baby, vangvekpo de ante. Ne girlfriend aphan kachingki ateng te result mesen di ason ko lam ningje pen ta ning arong chen ason thot ko rok ra. Ne girlfriend ta lason tholo ti ko buklui lam chingki pen ateng ta ning arong chen ason result mesen bon ko, itum bahai ne an avelo ko lang kelut lo ajat le punon. Dam nang ko ta buklui ta ha garden along an pale dam serak nang ho. Oi ko rok ra, ne girlfriend arje mere ko pini ke, kopi apotlo ne ko la, kopi a-cream dong chivi lo ne la-an se mehang chepalong re ke, arjuji ko ne laso alam ta. Ko mo ne ta pabor hak si nang girlfriend ke nangning hang linglo ko arju arjuji ta nephan nangthan nangnelo ha chingki le chingko. Pi apotlo baby nang ke pini ke la-an set nang arje langmeret ke, kopi a-cream nang chivit ke la-an set nang mehang kepalok ret ke. Ne arje langme o pu he ko baby nang nang theklong pen ta. Nang arje langmepik anti ko baby pini thu ke kopi apotlo nang la-an set nang arje chepameret ke, ne ke nang theklong lok pen ne ning chekhang un-edetlo. Boro Plus a-cream si nang kachivit ti ko baby. Eh, kalang ma, ajat a-cream ta choklo ti ko baby, sita nang arje langmepik an de pini thu ke. Thank you ko de baby, kaita nephan lason le nang puver non de, ne ning arongpik po. Kosonlo ko baby ante nang ke pini ke result ke mesen ma henodak lo? Laso alam komantu si nang karjupo ma pu nang chonghong dinglo, ne ke nang chethan kangtung onglo nangphan. Pini thu ke ne ning arongpik anti ko baby, ne ke matric result along he mepik an son thom subject ke letter longdundetlo ne ke. Son thom subject letter longdun lok ha ko baby nang ke, me par alam lo he ko ante lake nang thekpik le ko baby. Kopi alam lo ante nang nephan nang kachetongji pu ke, laso alam le nang thanlo he ko baby, result alam ke mo aphi ta chethan longpo ti. Ajat alam ta avelo, nang result koson ma pu nang karjuji si nangphan ladak an nang hangrai le. Eh, kalang ma ko baby, kosonlo ante nang result ke nang ta mesen bo. Oi, dokrai lang ma, result alam le nang karju plut ke kopilo ne lahok ke thandunpo, pachobaidundet matik lo. Kachethur kachethar kakonglo kakongthai bor-i bor-a pen pass dun chilo, English subject bang mute letter longdun chilo ne ta. Wow, congratulations ko de baby. Ong ong ko baby, ne ke lang chinglu ingtung ong hem dampo de, mo apor aprek le chetong thuna. Oi, to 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 to, chok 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 chok, dam pame non ko de baby. Dokrai lang ma korok rak, ne girlfriend ne pass detlo, nephan result alam nang arjulo, chethandun haihedetlo ko, pachobaidundetlo, je ne te ne pass dun chilo, English subject bang ke letter longdundetlo pusi thandunlo ko. Chobai thekpik ko bukli nang ta. English subject bang ke letter longdun tan pho ko ke thandun anta lapu bang ke kepherdet si English subject bang ke 00 thulang long thu ke. Do joi joi ne ti korok rak, lahai ke aning parong aphansi ke thandun chotlo ti ko, nang ta nang girlfriend nang arjulo pute pachobaidundetlo ko de, pherdet pu ke chethan ti ko de. Than haihelo ko buklui ne ta pherdet pule ke than te nephan nang chingki kedet pule ko ne ta pachobaidundet pu ko nang asong tholoi klempo. Chonghoilo darling, nang ke vang paderet ke ne ke nang chonghong thulo an lo he. Hem along han an tu nang rong masi vangver chelo ti ko baby. Kopi apotlo ante nang ke la-an se chepang-eret ke, nang dress abang thu ke langmepik an ko baby. Eh, lang ma ne chelonpik pu he laso dress pen. Chelonpik tema laso dress pen thu ke nang thu ke langmepik anlo, chelonpiklo nang ke, lason a-dress le kaita chenamver non de baby. Alam lo ko baby, nang nephan nang kachingkiji pu ke nang than non to. Eh, la he, pini ke matric result kipilo mati, lasi koson ma pulo nang result ke mesen bo. Mesen chot ta kali, son thom subject thu ke letter vandetlo ke, ne ning arongpik anlo, ne hem ne pai ne po ke nephan ke scooty nang nampipo tong ho. Wow, son thom subject letter vandet pu ha ko nang ke. Congratulations ko de baby. Thank you darling, kosonlo ante nang ke result ke mesen bo nang ta. Dokra lang ma, result alam nang karju plut ke than pachobaidundet matik lo ne ta, buklui asonsi than pachobaidundet pu aning parong ponpik pu ne ta. Kachethur kachethar kakonglong kakongthai pen pass dun chilo ne ta, son thom subject thu ke letter vandetlo ne ta. Thekpik an bo ko baby nang ke, kopipi a-subject lo letter kevan ke? English, Hindi lapen te Maths, lason thom subject ke ne ke letter vandetlo, 90 by 90 kelong. Wow, kethek palo ko baby nang ke, la-an thu kethekpik anlo ne boyfriend ta. Non cheklui jon bak le kacharli apor nangpi asonte ne ke la-an subject ta letter si chepalongdun lapu pulo sita non ke kacharli apor nangpipedet ke amatsi son thom vetlo letter kelongdun ke. Choklo ti ko baby, nang ning chepa-oi ri no, lason thom subject letter longdunlo mati, la-an ta dopik anlo. Kosonlo ko baby ante, ne ke hem dampo pulo, hem ta sai dopik lang kacheklem nangji, lasi mo apor kaprek kachetong thu pame nang de. Okay darling, dam pame non de, mo ne hem lerok lote phone nang call po de. Nang than ta nang churo rete un-e, korok rak kachobai thu ke thekpik ko nang ta, pini thu ke nang girlfriend aphan chobaidun thor thor detlo bo ko nang ke. Do joi joi non ti ko buklui ho, lahai ke ne girlfriend aphan aning aparong chephan si ke thandunlo ti ko, do joi joi non ho, nang kapachobaidunlo mati ko, lasi itum ke chiputon nangnelo, itum banghini ke isi vetlo. Lasi itum banghini ke chingki ra nangnelo, lapu rat atum aphan ta ethe thini bak chingkipo si nang ko. Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan ta, pini abang ke matric result abang pi-etlo, lasi nanglitum result abang ke mesen ma henodak ma la comment box along than pachini-ik tha de ho. Sita la matric result pherdet pen nang girlfriend atum aphan than pachobai ri de ho, la ne pen rok rak ason he. Lasi don marli atum, nanglitum Karbi cartoon video kelang longverji aphan la neli YouTube channel abang subscribe-ik vek tha, lapen te nangli jirpo jirpi atum aphan share-ik vek tha de.